në kööl ŋɔ̈ɔ̈ŋ dït aye tɔ̈, bï yïk yïk abï cïk cïïr Maŋadiɛŋ Nyaar Majök. Mariar Mayɔm dït Maŋadiɛŋ aye tɔ̈, bï yïk yïk abï cïk cïïr Maŋadiɛŋ. Dït Mariar Mayɔm kuem Maŋadiɛŋ aye tɔ̈, bï yïk yïk abï cïk cïïr Maŋadiɛŋ. Between Production. Anyadiɛn ë Majuk Akuur, Anyadiɛn ë Majuk Jïïr, Anyadiɛn ë Majuk Akuur, Anyadiɛn ë Majuk Jïïr. Oye, wun Ayual aka ceri thɔn cï raan ŋic. Ayual Mathɔn Makur, Ayual wunden nɔm age wun Ayual buk. Wunden Mathɔn ceri të cuk ke yic. Ayual Mathɔn koi nar wuɔt ëbɛ̈n Macɔl. Ayual wunden nɔm age wun Ayual. Oye, wun Ayual aka ceri thɔn cï raan ŋic. Ayual Mathɔn Makur, Ayual wunden nɔm age wun Ayual buk. Wunden Mathɔn ceri të cuk ke yic. Ayual Mathɔn koi nar wuɔt ëbɛ̈n Macɔl. Ayual wunden nɔm age wun Ayual buk. Cï thɔn baŋ Pakɔ̈u wun Ayual aka cie döŋ cin. Ya pïïr thɔn Madiŋ wun Ayual Mathɔn wun cïn ariëk. Thɔn baŋ Pakɔ̈u wun Ayual ɛn cie döŋ cin. Ya pïïr thɔn Madiŋ wun Ayual Mathɔn wun cïn ariëk. Ku ye piath nyïï ku wɛ̈thii. Ya mum ye mɛn Pakɔ̈u wun Ayual aka piɛth ku duɛn. Ku ye piath nyïï ku wɛ̈thii. Ya mum ye mɛn Pakɔ̈u wun Ayual aka piɛth ku duɛn. Thɔn ca lɛlɛ Maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ Maku. Mɔr Ayual guɔp. Thɔn ca lɛlɛ Maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ Maku. Mɔr Ayual guɔp. Thɔn ca lɛlɛ Maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ Maku. Oye, wun Ayual aka ceri thɔn cï raan ŋic. Ayual Mathɔn Makur. Ayual wunden nɔm age wun Ayual buk. Wunden Mathɔn ceri të cuk ke yic. Ayual Mathɔn koi nar wuɔt ëbɛ̈n Macɔl. Ayual wunden nɔm age wun Ayual. Oye, wun Ayual aka ceri thɔn cï raan ŋic. Ayual Mathɔn Makur. Ayual wunden nɔm age wun Ayual buk. Wunden Mathɔn ceri të cuk ke yic. Ayual Mathɔn koi nar wuɔt ëbɛ̈n Macɔl. Ayual wunden nɔm Thɔn baŋ Pakɔ̈u, wun Ayual lak acie döŋ cin. Ya pïïr thɔn Madiŋ, wun Ayual ma thɔn wun cin ariëk. Thɔn baŋ Pakɔ̈u, wun Ayual ɛn cie döŋ cin. Ya pïïr thɔn Madiŋ, wun Ayual ma thɔn wun cin ariëk. Wo ye piath nyïï ku wɛ̈ɛ̈thii. Ya mum ye mɛn Pakɔ̈u, wun Ayual dak apiɛth duan. Wo ye piath nyïï ku wɛ̈ɛ̈thii. Ya mum ye mɛn Pakɔ̈u, wun Ayual dak apiɛth duan. Mɔ̈r Ayual guɔ̈p thɔn ca lɛlɛ maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ maku. Mɔ̈r Ayual guɔ̈p thɔn ca lɛlɛ maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ maku. Mɔ̈r Ayual guɔ̈p thɔn ca lɛlɛ maku. Wun Ayual. Ca lɛlɛ maku. Bɛ löŋ Makaya de yï tam tam de na ɛn ɣok. Wok a ye cɔl rin kuɔn galɛ, wa jaŋ gɔr piny. Ku lele wɔ mat ma biɛl. Bɛ yek löŋ Makai. Bɛ löŋ Makaya de yï tam tam de na ɛn ɣok. Wok a ye cɔl rin kuɔn galɛ, wa jaŋ gɔr piny. Ku lele wɔ mat ma biɛl. Bɛ yek löŋ Makai. Bɛ löŋ Makaya de yï tam tam de na ɛn ɣok. Wok a ye cɔl rin kuɔn galɛ, wa jaŋ gɔr piny. Ku lele wɔ mat ma biɛl. Wo yɔt ë tɛ̈ɛ̈u löŋ yïn ma biɛl, wɔ kan nɔm jam ya. Ye wɔ la rin thïn wɔ mat du ya. Abot ya yïn bï tɔc ë tɛ̈ɛ̈u wɔ ka bär nyaŋ, rin ke yïn bï tɔc ë yïn na nɔm. Aduŋ bor ë röŋ nɔm. Ku na kɔŋɔɔr aguɛɛr wut ë muɔɔrdïït ë wun ë wai liääp bï ciɛɛr ajɔt. Yen adɛ̈r kuc ëdë. Duɔ̈ wën lueel cï mai rɛ̈ wɛ̈ɛ̈r, ariu wut ma tuŋ ariu wut. Cï bï lueel cï ke thöŋ, abï wɛ̈ɛ̈r tïŋ tuŋ ma wä ma yam. Tuŋ yal aɣer, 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 aɣer. Na kuut ë cä wëŋ aŋɔt aliääp ë bï le tuŋ bur ë ka cie mɔny abï wɛ̈ɛ̈r tïŋ tuŋ ma wä ma yam. Tuŋ yal aɣer. Aɣer, aɣer, aɣer. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir deŋ. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir deŋ. Yo, jɔl aguer ë dhial abï mɛth akëc dhiau, ku diäk akëc dhiau baai. Abiök ë wɛ̈ɛ̈r weŋ de wun kɔŋɔɔr, ku jɔ thiëëc aye pan matul. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä wä ke wëi ku döŋ lɔŋ la wëi. Yeŋa cie kaŋ looi wɛ̈ɛ̈r ku ka cïn mɔ kuëë. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä wä ke wëi ku döŋ lɔŋ la wëi. Yeŋa cie kaŋ looi wɛ̈ɛ̈r ku ka cïn mɔ kuëë. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä wä ke wëi ku döŋ lɔŋ la wëi. Yeŋa cie kaŋ looi wɛ̈ɛ̈r ku ka cïn mɔ kuëë. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir deŋ. Kuar aye jɔɔk bï yo, abï ni deŋ. Apuɔ̈i ŋɔŋ adɔŋ kuɔi guɔ, pal maŋiɛc. Ku bï ya lɔ̈ŋ bä nɔm aguer bä na guiir deŋ. Yo, jɔl aguer ë dhial abï mɛth akëc dhiau, ku diäk akëc dhiau baai. Abiök ë wɛ̈ɛ̈r weŋ de wun kɔŋɔɔr, ku jɔ thiëëc aye pan matul. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä wä ke wëi ku döŋ lɔŋ la wëi. Yeŋa cie kaŋ looi wɛ̈ɛ̈r ku ka cïn mɔ kuëë. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä wä ke wëi ku döŋ lɔŋ la wëi. Yeŋa cie kaŋ looi wɛ̈ɛ̈r ku ka cïn mɔ kuëë. Cï duɔl aköl ke cï wëike, aguakel wëi kuɔl na wëike, kï wä ye kaŋ looi wɛ̈t ku ka cïn wok kueer. Yïn ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë ŋic. Yïn ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë ŋic. Yïn ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë rinkuɔ. Rinkuɔn mɛi wut, rin ka jaŋ aguer amɛn ke woi baai. Aril aril jɔ jam awanyanya thɔn wut acie tat. Athɔn alɛ guɛi ke raan cïn baai. Ai wa ë ma jɔŋ ni ba diɛɛr wa jï wël. Awok ke naŋ paane, Manyare, awok ke naŋ paane. Dïït ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë ŋic. Dïït ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë ŋic. Dïït ë mɔ̈ɔ̈r wudït ë dhöl ë bä wɔŋ acïn ateer ë jaŋ në dïïtë. Wudït ë bä la la, an ka liaap ku ca diɛɛr. Wun mɛi aghou juk, wun mɛi bä ke yuɔɔn ë rinkuɔ. Rinkuɔn mɛi wut, rin ka jaŋ aguer amɛn ke woi baai. Aril aril jɔ jam awanyanya thɔn wut acie tat. Athɔn alɛ guɛi ke raan cïn baai. Ai wa ë ma jɔŋ ni ba diɛɛr wa jï wël. Awok ke naŋ paane, Manyare, awok ke naŋ paane. Lei wa panda, lei ku gua panda, piny de ɣöl bë guin deŋ, cï bë thiɔ̈k pïïr aguë jam gam awut. Tueŋ atɔ̈u go riɛk ë cɔl ba cï man tɔ̈u. Lei wa panda, lei ku gua panda, piny de ɣöl bë guin deŋ, cï bë thiɔ̈k pïïr aguë jam gam awut. Tueŋ atɔ̈u go riɛk ë cɔl ba cï man tɔ̈u. Lei wa panda, lei ku gua panda, piny de ɣöl bë guin deŋ, cï bë thiɔ̈k pïïr aguë jam gam awut. Wo bï lɔ̈ŋ abuk gɔl, ku buku ke bï wɔ tïŋ buku jal lueel, rin ke wun ku wɔ jɔn dï lɔ yic. Mama Kuny Manyuɔn Buɔɔr ya jï lɔ̈ŋ. Ba bɛ̈n ë tëtɛ̈ɛ̈n. Lɛ̈kku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic ke paannhial ku piny. Yïn cɔlku të bɛ̈n akɔ̈l nyin wën Yecu Kërtho, tɔ piny de man ë ka cɔɔl wɔ yï cïn Nhialic piny. Yen bär wɔ ciɛɛl yic man yïn Yecu Kërtho, ba wɔ thiɔ̈k ë jɔŋdïïtdu, ba wan ë wën ë ke ya thiëëdu, yïn Yecu Kërtho. Nyan ë wunduɔ̈n ë ka bï ke ciëër yïn Yecu Kërtho, yïn ka bɛ riɛk thok yïn wä wën ë thɔn. Yen päl wɔ kärɛc wɔ man, ku bɛ̈ɛ̈i piɛth ë yïn, ku yïn buk leec dït ku la jëndu, ka jɔ yïn piɔ̈u Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Viewers ku wandai, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th ku we cuk ke lɔɔr rin ke wun ku wɔ jɔŋdït lɔ jël. Bäk daai në wook ke wɔ lääu, kë bï wɔ tïŋ abuk gɔl në kë cï dhamanda kë cie lɔ, ke ka buk jɔ ciɛk yic, cïn të dït bɛ̈n. Kë bï wɔ tïŋ ë baby shower, adhiën ë Deŋ ë Dɛ̈u. Baby shower adhiën ë Deŋ ë Dɛ̈u. Adhiën ë Deŋ ë Dɛ̈u, ee Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiöluny paan Alɛ. Adhiën ë Deŋ ë Dɛ̈u, acï thiaak Ayuɛn, Röördïɔ̈ɔ̈r, paan ë Pajiëër. Raan ë cɔl Atim Adhiën ë Gäräŋ Madiŋdït, yen ka cä dhiëëu thiaak. Adhiëëu ee tiŋ thiin Atim, tiŋdït ë atɔ̈ wal le baden të cï dhaŋde bɛ̈n. Adhiëëu aa ruthɔ, ku ka looi wo baby shower de ye kuun, adhiën ë Deŋ ë Dɛ̈u. So kënë, adhiën cuku looi happy baby shower. Aiwa, ke wo bï lɔ tueŋ program raan, ke buku gɔl të bï wɔ luɔi thïn, ke ka bï bɛ guiëër wook. Kë bï wɔ tïŋ abɛ guiëër wook raan bï. Jɔŋdït Lajik. Raan acï kakɛn looi ke puɔ̈l, ku acï rɔt dhiël bï kënë bï bɛ̈n looi. Alɛɛc arëët, wek cak loor, wek cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen, rinkï, ke rin ëbɛ̈n thök alë ke da jam raan ke rin ago döŋ roor, an jɔl rɔt bɛ̈n lɔ, rɔŋ aguën kuet, an gɔɔŋ ŋö paan Biöör, rɔŋ aguën yïn luk. Ku an man yaŋ atök, yaŋ ajɛn, yaŋ akon ya, ke ka rin ke rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ee kënë miɛt piɔ̈u, wek kɔc daai, wek cak luɔɔk thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Daai ke wä lääu, ee kënë miɛt piɔ̈u, kënë ka cï wo bɛ̈ny në ye köölë. Ee tiŋ ë mɛnhda, ee mɛnhda, ku ke tiŋ ë wun paanda. So, yen ka cuk bɛ̈i tënë, buk baby shower buk bɛ̈i looi, ee ya löŋ wek kɔc daai. Ee löŋ yen ka ye cuɔl tënë, acän bï kɔc löŋ bï raan dït ke piɔl guɔ̈p, yen ke löŋ de baby shower. Na cï ŋɛk löŋ, ku läŋ ŋɛk, ku läŋ ŋɛk, ka thiɛɛi acï tek, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Athiɛɛi Nhialic, wek cak muɔ̈th ë kɔc ëbɛ̈n. Wek cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cak leec wën ë kɔc ëbɛ̈n, wek cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cän ë cɔl Ajɔŋ Mawun Pul, man Bul Kueer Bul Ayual. An tiŋ Kueer Bul Ayual, Kueer Akuriäär. Wek cak loor në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku cɔl Macuɔɔr Muk. Kënë bï wɔ tënë, ee kë ye cɔl athiɛɛi, yen abïku në ye köölë. Adhil yen abïku në baby shower yic në ye köölë. Kë bïku ee buk löŋ në bën, ku bä athiɛɛi bï lɔ kenë yen. Nyin kääc an tënë tënë, ee nyin röt. Wek cï leec, wek kɔc cï bɛ̈n, wek cï leec. So, kë bï wɔ ke kööl, ee baby shower. Tiŋ a, tiŋ a Deŋ Gɛrɛŋ Madiŋdït. So, yen ka bï wɔ thïn ye kööl. So, wek cuk ke leec, bäk athiɛɛi bäk bɛ̈i, athiɛɛi ka lum. Kë ye lë na bï tik dhiëth ka athiɛɛi. So, athiɛɛi ka ye bɛ̈i, bï tik bï dhiëth, ke piɔl guɔ̈p. So, kënë cï wok wek leec, cäk bɛ̈n. So, wɔ cï man ba ya dɛ̈ŋ acuk leec, man yen ë tiŋdït adhil, cï wɔ piɔ̈ɔ̈th riɛm yen, kë cïn baby shower ca looi röt në ye dhac. So, yïn adhil ayuk ŋuɔ̈th ba dhiëth kï piɔl guɔ̈p. Ya, yen ë kë bï wɔ kënë. Ɛn abï rin cä ba kɔn lueel, ku ba jɔ lɔ kɛ̈ɛ̈cëdë. Ɛn aa cɔl cï puɔl yaŋde, an aa yuan, an paan yak. Nyin kääc an, nyin paan yak, yen a kääc an. Ku na tök diäk paan yak, wun ke an cï kääc an, cï nyin acie yök. Ɛn cï thiëëc jɔ thiaak thïn, raan ee kuk ë tiam, an cï thiaak ajuɔk. Ë kuac, tëde të cï athiak thïn. Ani tiŋ raan cɔl Ajaŋ Duŋ Ajak. Kuac. Ka ë jam dïït. Ke ɛn acï Nhialic aca leec. Adhiëu, Nhialic acä yïn yïn bï thiëth pian ë guɔ̈p. Ku raan lɔ kɔn leec atu. Ee tiŋdït atem. Raan ba ye ke tïŋ ë kuany cin thïn, ku jɔ bɛ ke tïŋ ë luɔk. Nyan paan ë käu raan, acï ya käu raan, acï käu de cï com ë kun. Acï Nhialic ë cä leec, yïn ë cä leec, ke yï tiŋdït atem. Ee, na, wek kɔc kuïr wek cä ke loor në rin ke Bɛ̈ny. Rin cä raan ka yïn na jɔl ka bï ka nyuɔ̈th, yïn col awuɔ̈th, ɛn kɔŋ ɛn abiöör, paan abiöör. Ku ɛn acï thiaak adiɔ̈ɔ̈k röt diɔ̈ɔ̈r. Röt diɔ̈ɔ̈r, man ajëk ku kac. Akën yen ke nyin yen can kɔc thïn mandɛn. Ɛn alec Nhialic acän kë kɔc bɛ̈i thïn ë ya kë athiɛɛi. Ku na luɛɛl kɔc kääc ɛn mandɛn ka gäk yic arëët acie tök. Nyan thiin yen loi baby shower de man, man yen abï bɛ̈n ë koor. Ɛn acï bɛ ya koor, acï mɛɛn. Na be bɛ̈n ke ɛn an abï bɛ̈n jal nyan thiin abï. Ë ka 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 ke ye, ka ye këdït yen ba bɛ lueel thïn, athiɛɛi yen aba ya lueel. Rin ke wun ku wäär ku jɔk bɛ̈ny. Wo lec Nhialic cä cï piɛth aa cï thaar ë piny. Wo lec Nhialic cï wo nïm mat wuur thïn miɛt ë piɔ̈u. Yen, nyin jam an thïn ë nyin ë keetha, ë naar keetha ka jam ë. Ë ke nyin jam an thïn man. Në ye mɛn, ka athiɛɛi de naar aca yiɛ̈n yïn, adhiëëu. Athiɛɛi naar aca yiɛ̈n yïn, yïn bï dhiëth ke yï kën ku piŋ, rin ke Bɛ̈ny. Yen acïn ka juëc ye ke lueel miɛt ë piɔ̈u yic, ë buku pol, buku Nhialic buku duɔ̈ɔ̈r rɛɛc. Yen panan, acï nyuak cï biɔu thok wën alip ke riääk. Ku ka cï Awulian Francis acï nyɔɔth thiöök thok alip ke riääk, rin ke Bɛ̈ny. Wek ca röt mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ Nhialic. Rin bï a raan kääc ënɔɔnë, raan ë cɔɔl acie nyuɔ̈ɔ̈n wën de ɣɔn kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r paan alɛ. Ɣɔn cï thiaak kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r, palɛ. Ɣɔn thiin raan ë cɔɔl yen rɛɛc nyuɔɔk, palɛ. Aa raan kääc tën abï rin jɔ bäk lueel aca rin aa jɔ̈ɔ̈ny bäk alɛ. An ë cɔɔl yen ya kuc manyuɔ̈ɔ̈n. An ë nyaar wek. Yen ë cɔɔl Palual, yen ë bɛ tääu ë kakë. Na bɛ bɛ̈n kɔŋ ŋö, ka ë tiŋ kë bɛɛr. Yïn ku bä kën ka gɔɔr ku ka wïïr ku ka ɣet. Acï la mat ë ka tiŋ kë bï. Ka dɔɔr cam de bï thiaak dam bï. Ka tiŋ aa tiŋ de jɔ. Na wok ku wek ka dɔɔr. Kënë ke nyan akï, na wok ku wek ka dɔɔr. Aya, aca muɔɔr ke cï wek wun ayuäär, acï ke wek piɔ̈ɔ̈th ya. Amuɔɔr ke la kɔɔr kɔɔr agut cï tiŋ de ku bɛ̈n abï piɔ̈u, ee nyan kɔɔr kɔɔr, nyan kɔɔr kɔɔr ë rɔt thiaak, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ Nhialic. Wo cï röt maan, wo cï kuany. Nyan diëët, abï Nhialic abï röt loi. Adë kan bï lueel nu, nyan adë dai. Na wën, ca thiɛɛi ka bä bɛ̈n ke ka yan bɛ̈n ënɔŋ yïn abï. Yïn bï Nhialic ka dhiëth loi. Ba thiɛɛi cuk bɛ̈n ë wo kɔc mïth. Ɛn raan man jam ëtënë, an, ë tiŋ de wut Palek. Ku ɛn ë bɔ̈. An, ë jɔ Alɛm, Alɛm ë Jukuc, Jukuc ë Gäk. An, ë Tui, an, ë kɔŋ ŋö, paan ë Biöör, rin jɔ kakë. Ke yen ke bä la thïn, wek ca kek leec. Ca ke leec arëët. Ɛn an cï kuany, aca jɔɔr kuany man ë yen dɔ̈k Biöör. Ee tiŋ de wëndiɛ̈, man thiɔ̈k en ë nyin en kääc ɛn thïn wek kɔc luɛɛl acï. Ɛn jam, ë nyin ë cuɔr kɔ̈k en. So ɛn acïn këdït yen an, ke yen bä la thïn. Yïn adhiën ë den, Nhialic abï yïn looi. Abï yïn jɔ dhil lɔc, ayï cïn piŋ. Yïn jɔl a piŋ, bï döŋ. So kënë ɛn, acïn këdït bä la thïn, akɔ̈l lec kuɔl. Wek ca kek leec, wek wut Ayual, rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋ Nhialic. Wek ca ke muɔ̈th ë kɔc cï bɛ̈n thïn, ala piɔ̈u yum an piny. Rin ke rɔt kan le week, ɛn ë cɔl Miriam, Miriam Manyaŋ Adur, ɛn ë Ayual panan. Ku ɛn cï thiaak kɔŋ ŋöt can ŋö man pan. Pan yïn nyaŋ ɛn arëët. Na la ben ke yïn ka cɛn thïn, ee nyin ë tik adïl ɛn ë nyan kɔ̈k. Yen ka ka cɛn thïn. So, kë yen lɔ wok kënë lueel baby shower. Wala piɔ̈u yum an tëc raan buk kaŋ lɛc, a tïŋ dhiëëu ka buk kaŋ lɛc awën. Kë piɛth cï looi ku madam de ku. Aywa, man Gërëŋ Madiŋ yïn acuk leec. So, kë piɛth cï looi can bï kë cït kënë bï thaar, ku bï looi. So, kënë alɛc ɛn en arëtic. Ku kɔc daai kedhie, aya ke muɔ̈ɔ̈th. Ya, wo kë bï wak ëtënë can buk bɛ̈n lɔ, can agɔ a dhiëëu agɔ dït pial guɔ, ku bï Nhialic bï kek yic riɛɛrde. So kënë ke bï wɔ ku wɔ nïm bɛ̈n mat ku lɛ̈kku, lɛ̈kku Nhialic bä nhial ku piny ëdë, ku bï lɔ̈ŋdan ku piŋ. So acïn dït bä la thïn because time akoor arëët, alɛɛc cï ke bï ɛn thïn bä bɛ̈n jam, kɛn ye tik adït nyan Pakɔɔk, ku cak le Nhialic kën week. Yen, aca bï kɔɔr wak ke kïn bɛ̈n, abï rɔt jɔ bɛ̈n wak. Na wak wën ëmën ke ka lɔ yuaar. Abot, yïn cuk loor ë duɔ̈n ë dït ku ba bɛ̈n paan Ayual. Raan cɔl Bot Deŋ Bɔ̈ Madhiɛl ë dït, aca lɛ̈k en wën. Luɛl ë lɔ̈k ku Bungoma, ku bï cä wa tïŋ wën ka ya looi go gam. Kërtho Bɛ̈nydït. Makuëc aruɔ̈ɔ̈n athɔɔr, ku ŋäth ku ke na ca daal du wën. Ee, raan cɔl Abot ë rin paandï. Yen ajël jiɛɛm thok paandï. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Ɛn ke tiŋ dïït ë duk kënë. Acie duk abac ë Palual. An tiŋ Abiɔŋ Palual, ku Abiɔŋ röt ëpɛi. Yen kënë ka wën paandï. Ë rin gäi. Wën ë Abiɔŋ lok ku Abiɔŋ Palual. Wën ë cɔl ë rin gäi. Wën ë Abiɔŋ lok ku Abiɔŋ Palual. Ë tiŋ dïït ë wun nɔm. Ku cï mɛnhthiin paandï cï bɛ̈n ku ca bɛ̈n yök baby shower yic. Yen aca lëu thok alip. So, ku kan yen jam, raan cɔl Mɔk. So, cï wo dac jël piny Kakuma, wo tɔ̈ Kakuma. So, aca bɛ̈n yök tïŋ paan cɔl Bungoma. So, ku dek looi cï man ye tïŋ. Ka cï bɛ̈n ka ca yök, yen aca lieu thok gadi. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Rɛ̈m ca kek abäk lueel ciëën. Ku ja kɔc cï kɔ̈ɔ̈c, kɔc ca lieu thok, ku ja kɔc cï bɛ̈n nyuc, ëmën jam ɛn kënë kek abäk lec adɛ̈. Cɔl baby shower, ee töŋ ke thiëk arëët. Aye kɔc kɔ̈k yï puɔ̈c looi. Lakin kë thiëëc ya lɛc tënɔŋ Nhialic, athiɛɛn Nhialic pïïr. Yen ayuku nhiaar rasmi, ca bï raan ëbën bï nɛŋ mɛnhde, ku bï raan ëbën tɔ̈ ke cï dhil, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ca yïn ë piɔ̈u miɛt, aca bï bɛ yök, ku ca bɛ liɛc. Ke thïn ayï Nhialic ë jɔ bɛ thɔ̈ɔ̈r lɛc, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ke thïn atɔ̈ yïn raan ca dhiëëu ca lec arëët. Röt ciɛ, ɛn ke raan cɔl Abot, Abot Deŋ, Deŋ Col Jɔk kɛn mony Duken. Rin kɔ̈k ya, ë raan cɔl Abot, Abot Awaŋ, Awaŋ Ajaŋ Duɔɔt, ku Awaŋ. Ku kë bï ɣɔɔk tënë ee miɛt piɔ̈u, ke jɔl të ke raan bɛ̈n piɔ̈u miɛt. Bï mɛn kuc të kɔn bä të ya miɛt piɔ̈u, ku aye diäär, ku nɔŋ raan bɛ̈n, raan piɛth ë wën cï rɔt raan wën ë niɔp cï lɔ wei. Kek lɔ tɔ̈ ɣɔn thïn ëköölë, ee lɔ. Päl ke dhiëu bï dhil piath guɔ̈p. Ku ayï ŋɔ̈ɔ̈r të bï Nhialic bï yen wɔɔk. Kë jiɛɛm wɔ tënë kuur, ee kë cɔl baby shower, në jiɛɛm wɔ tïŋ, ee kë cɔl miɛt piɔ̈u. Yïn raan, ku cï nyan, ku cï athiaak, ku lɔ ku yum mɛɛth, ee kë yïn piɔ̈u miɛt, kë mïth kë raan abï pïk abɛ̈n yïn, ayï ke cam kë yïn lääu. Yïn ë man piɔ̈u në paan de riääk dhiëëu, aca mïth cï ke gäm ke, ke ke lääu. Ku bï bɛ door thïn, yïn ë man piɔ̈u në miɛt piɔ̈u, cï miɛt piɔ̈u yic cä rou, ba mïth mɛɛthdu ba cam, ku bï mɛɛthdu, bï mɛɛth bï tïŋ në thaa thii piɔ̈u yic. Kë dhiëëu wɔ thïn, yïn ë man piɔ̈u, ee bä dhiëëu, bï dhiëth kë piɔl guɔ̈p, na lɔ ku lɔ piny ënë, ku lɔ ku nyuc bɛ̈i kuɔ yiic, në thɛɛr kɔ̈k bï bɛ̈n ënë, ku thɛɛr kɔ̈k ke tueŋ. Ku wɔ bä dhiëëu, ku bï piŋ kë cï dhiëth bï lääu. Cäk kë cɔl tɔ̈ kë dhiëth ë kɔc reem, ku cï raan ë dhiëth meth, tiiŋ de tɔ̈ wïïr rɛc, ku cï tiiŋ ë lɛ̈ny. Na tiiŋ rɔt bï röt, ë ka gup tök arëët, ku ë diɛɛr, ku cï tiiŋ raan ku bï ku yök tiiŋ ë lɛ̈ny röt, ë ka gäny ku bï tïŋ, bï dhiëth adï. Cän ye tiɛɛc yök tɔ̈ ke ye guɔ̈p piŋ ë tɔ̈ ke raan ëbën. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, de të tɔ̈ wɔ thïn, buk baby shower buk looi cän aa cï looi run ɣɔn thɛɛr. Ë bï nya bï dhuɔ̈k nɔm paanden, aa ke ka ye ka gäär, ku nyin ë man piɔ̈ɔ̈në, dhuɔ̈k nɔm acï nya rou, nya ye dhuɔ̈k nɔm paanden cï la dhiëth. Na be bɛ dhiëth, ke baby shower be bɛ looi cï man wɔ meth welcome. Baby shower ku ye thoŋ Jiëëŋ ka lel meth awak, ke wëu meth. That means shower ë waak, ku meth ka cï kek rem. Ye ke tɛ̈n të wɔ nyin man thïn wɔ ke piɔ̈ɔ̈th, wɔ cuk ke lek kɔc cï kuëër, ku kɔc cï wɔ welcome, ku bɛ̈n, ku kɔc cï nyin yiic. Thank you. Wek ca ke muɔ̈th ëbɛ̈n wek kɔc cï guiir në ɣööt kënë yic. Rin cië, ɛn ë cɔl Amuɔ̈r Awan Majök. Ɛn ë nyan Kuɔi, ɛn ë nyan Kuɔi Makuac. Ku ɛn ë thiaak Ajuɔ̈k, Yor koor ku bï dïïr ya. So, ë yen kë thiëëk ënë. Kërɛ kë ba lueel, athiɛɛi aka wɔ ye wun Ajuɔ̈k, acï wɔ athiɛɛi kɔc nhial ëbɛ̈n acuk woor, ku acuk jam man adhil kuel mïth awai. Ka bï dït pial ë so acïn kë dït ba lueel, kan cï puɔ̈l adɛ̈ rin ke bɛ̈n. Bï kuai de, an ya ŋa kuc, an nyan wun cï thek. Ku an tiŋ aa ye Bor, baandiɛ̈. An kï kɔn jam bï cït tën, ee cï raan de ta bï jam thïn. Të na ca yök acï jam nuan, ke malec në week. Të ɣɛn rin ka dhöl, wek ca leec, ku piɛth jam dhöl. Ɛn ke cï lɔ päl në rin kï, ɛn an cɔl Nyarweŋ Akɔl Kol. An, ba ŋö ba döŋ. Nyin ka ca cï yen cɔl Magɛn Jɔk Mayɛn, ë mony ë Luɛɛr Abiöör paan Abiöör. Kë lɛɛc arëët, ë ca bɛ̈n ë baby shower ë thiëŋ mɛnhkäi, Kërtho Bɛ̈nydït. Yen, wok röt duɛ̈r, tiŋda yïn cɔl tiŋ diɔ̈ɔ̈r. Yen ë cɔl tiŋ diɔ̈ɔ̈r, ke tɔ̈ radio wën, wek ë yï wek. Yen aliɛɛr, yen. Wacë röt leec wɔ kɔc cï bɛ̈n ɣɔn ya, Nhialic bɛ̈n wek. Rin cän ë cɔl Aluk, Aluk Kiir Gäräŋ. Ɣɛn ë nyan Ajuŋ wun Ayuɔ̈k. Pɛ̈n ë thiaak ë lëk. So, ɣɛn man an Nhialic. Kë cɔl an tak acï kënë nyin mak. Mak ke wën a liu yen akɛ̈ɛ̈c ɛn. Kë lɔ dɔm wek ye lɛi, të nɔm wun ë yuäär, ku ja wut kɔ̈k ŋɔ̈ɔ̈r, ku cɔl piɛth cï ke ɣɛn jɔɔr, aba bɛ̈n aba wut ŋɔ̈ɔ̈r ëtënë. Ku ja bɛ la ɣɛn wut Ajuɔŋ, wek aa ke leec, ku wek piɛth cï wek kɔ̈ɔ̈c akou, especially man Atëŋ kën man Col, wek cï kɔc ke liɛɛr ëtënë yic. Bï gɔɔc ë min aku jëm adeer, so, alɛc ku na tɔ̈ ya. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wek aa bɛ le wek kɔc ku wedhie. Kën awan ë miɛt piɔ̈u arëët, nɔŋ wok ëbɛ̈n ka cie ya. So, ka bä ke lueel mɛn aa rin cï. Yɛn aa cɔl Gäŋ Gäräŋ man, na be panan. So, yɛn acïn ajuëc buk lueel nyindan cï wo jam thïn ëtënë, aa thiɛɛi ëbën, agut wek kɔc tɔ̈ piny wën cï jam, aa thiɛɛi ëbën. So, adhil tɔ̈ ke bä thiɛɛi dan, agut wok kɔc wën cï jam, agut cï riɛl, acïn ajuëc buk lueel. An tiŋ paan dhiën Gäräŋ Madiŋ, dhiën ya ku ɣɛl ëtënë mony de jɔl abɛ̈n ë ca col. Wɔ cï bɛ̈n ë thuk, ɛn ë ke raan akë, yïn raan bï lɔ daai, yïn raan tɔ̈ piny, yïn cï daai, ku wok cï jɔt yïn. kë loi kuan cï thök ke baby shower adhil den këdɛ̈ŋ, ka loi ku. Adhil den këdɛ̈ŋ, ya tïŋ dhil, dhil ke Madiŋ dït acï thiaak, ku many Ayual, ku many Rödiɔ̈ɔ̈k, ku many paan Madiŋ. Ɣɛn raan ya loi këdɛ̈ŋ ye köölë, nyin Rödiɔ̈ɔ̈k, ke ka cie nyin cä cï thok ba jam thïn. But acï kë gäm ɛn ke ba looi cï raan röt yöt dɔ̈k, ken raan dït en. Rin ciɛn ë jɔ wïc kun nyuɔɔk, ɛn ë gɔm ŋɔ̈ɔ̈r apiööc wec ba lɛ̈k. Ɛn cï thiaak Ayuɛn, ɛn ë tiŋ Ayuɛn. Ɛn ë cɔl Mariam Bɛ̈ny Mayen. Ɛn Mariam Pawi Abac. Bɛ̈ny Thiɛɛr, can bï paan ba riaal. So, ke ka ye bï ka käkë, kë loi ku baby shower tiŋ aa tïŋ dhiëëu, aya bï ye wok dhiɛl kɔ̈th tïŋ, kë bï bɛ̈n aa jiëëm. Wo cï ŋa kɔn de wa. Wo cï lɛc, wo cï lɛc, wo cï ŋa kɔn de wo yï. Wo cï lɛc ke lɔ, wo cï lɛc ke ye wun ye wun ë ka tu me du rɔ man je man je. Arɔŋ Malith nyan Panyaŋ, kïn ye dïn baby shower. Yen ë wɔ Nhialic cɔɔl, mi nyan awunde, ca dhith ke piɛl guɔ̈p. Tik ë ben ë cun ë kuakic, nyan diëër ë lɔŋ ë kuakic, Nhialic madhɔl ca ɣa lok, ba naŋ nyin jë. Yen ba ya leec akäl cïn ke pïïr. Yen ka cïn ë wok bɛ̈n, buk bɛ̈n man ë tök, në kë cie röl ë lɔ̈ŋ, buk piny nyan ke. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn piɛl guɔ̈p. Cïndä yïku gäm yïn ke ca lɛ̈k, yïn duku lɛc yïn du ciɛ̈t. Ba nyan awundu ca dhiëth ke piɔl guɔ̈p ku bï rëër ke mɛnhde ke la piɔ̈u yum. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bï ku, buk bɛ̈n mat, ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun, ku raan rɛ̈ɛ̈r ke dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aya thiɛɛi, aya thiɛɛi yen bïku, ku bɛ̈n mat ku kɔc ke paandu. Kɔc ke paandun ku raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn, ba dhiëth ke yïn pial guɔ̈p. Aye tɔ̈, bï yïk yïk abï cïk kït mɛn nɔm acïŋ nyar ma jök. Mariar aba yom kuem ŋɔɔn ye duruat. Aye tɔ̈, bï yïk yïk abï cïk kït mɛn nɔm acïŋ nyar ma jök. Mariar aba yom.